tranquilo. Ya pasó. Hay más, hay más. Sí, hay más. ¿Y qué voy a hacer? Voy a equipar. No, no, entonces similar. Cadencia, bien. Potencia, me falta no. Recarga, bien. Especial, no. La velocidad no. La potencia y la cadencia, no, la potencia me falta. La potencia me tengo que mejorar. A ver que agregar el proceso. Bueno, allá, más. Hielo. Bueno, ellos son vulnerables al hielo. Un buen ver. What the fuck? ¿Por qué lo abrí? ¿Por qué lo abrí? ¿Por qué lo abrí? ¿Qué? ¿Para qué lo abrí? O sea, menos acá hay uno. Acá hay uno. Ese frío que está ahí es peligroso. Entonces quiere decir que hay uno aquí. Tengo miedo a esos cosas. Son muy lentos de entregar, pero bueno, son muy buenos. Allá hay uno. No sé si escuchan el... Es así. Ustedes... O sea... Yo tengo miedo a las cosas. ¿Lo ven? ¿Lo ven? Tengo miedo a esas cosas. ¿Cómo se llama? ¿Torre? Ah, no, para todo lento. Lo puedo usar. No. Ah, mierda, verdad, no. Me mata. Me mata. Es imposible. Tengo miedo por eso. O sea. Bueno, sí. Ahora en qué parte me parezco. Me muero, es difícil. Y con el miedo que le tengo. Y con... No tengo ni idea. Esto le mata todas las cosas. Tengo que verlo. Tengo que verlo. Bueno, ustedes si compran la cosa infrarroja, no debe ser eso. Bien, me sigue. Ya tienen mucho tiempo. Vamos a ver si ustedes no tienen una cosa infrarroja. No sirve.
¿Cuál fue? Mierda. Ah. Bien. Tengo todavía. Bien, bien. No me tocó. Eso bueno. Che, ya saben, tienen que usar estas. Tengo que usar estas cosas. Estas. Dos tengo que usar. Dos. Opa. Ay, no, que te la soy. Mirá. Bueno, pero. No me da eso. Tengo bastante. Nunca nada. Sin ser nada. Hay otro ejemplo. ¿Ven? Ese miedo me da miedo. Va a haber uno. ¿Qué onda? Ah, no, hay uno ya. Ahí. Bueno, ¿qué te estás diciendo? No hay que momento otra vez. Sí, no hay que momento otra vez, o sea. Hay otro más, hay otro más cerca. O sea, la puerta de mi cabeza. Porque también no se escucha, o sea. Para ver. Porque a mí. Usa. Se ve que era un cuerpo de los regeneradores. Yo no sé qué hago. Si me. Ah, bueno. Ah, me. También no funciona. Bien. Donde ese se va a adaptar. ¿Cómo lo sé? Espérense. No, espera. Hay algo ahí. Por eso yo pienso que es. Ven, ese que está ahí, ese que está ahí. Ese que está ahí. Se va a entrar.
Ese no. Ese. A ese no. Ese es feo. Ese se movió. Está moviéndote. Dice, está moviendo. A mí eso no me parece, por favor. Que no puedo nada de eso. A ver.那这什么也行，首先，我是什么？我没有，下不面对看图片。哈！No se me olvidó. Bueno, esto. No sé qué está ahí. No. Bueno, te va a llevar bastante eso. No sé eso. Mierda. Han cerrado la puerta. ¿Qué la puerta? Son rebanadas. Son rebanadas. Es una música. Da miedo. Da miedo. ¿Vos se cae? A ver, yo sé. Se cae. No sabía. No sabía. No sé. No sé. Sí, Iván. Mira, ok, ahí está. ¿Y qué pasa? ¡Ah! ¿Ven? Eso hay que hacer. ¿Sabes? Bueno, este es el mejor lugar. Mira acá. Ah, mira vos. ¿Qué tal? Así. No. Para, no. Bueno, aquí, bueno, yo tengo votarlos. O sea, hay que sentir un poco más seguro. No, tengo que sentir un poco más seguro. O sea. A ver. Resultado. Bueno, ahora. Su mejor amigo siempre los arregla.